Kanti uxoxa banzi ngomba wokunqunyanyiswa kukamkomishana lwamapolisa kuzwelonke uFani Masemula nokutyunjwa kukaLieutenant Njengele uPulenga Dimpane njengebambela mkomishana lwamapolisa kuzwelonke sakudlana indlebe kunye nomhlekazi uAndy Mashayile oyingcali yezokhuseleko. Mhlekazi Mashayile, masikulize sikwamkele SABC lihaye. Simame ngazibini ngexesha lakho. Ngiyabulela uba nawe Mtase kweli hlelo lakho. Enkosi kakhulu. Siyaqonda nje ukubana umongameli weli uCyril Ramaphosa uthe wabe kanti ubeka kwikhefu elikhethekileyo uNjengele uFani Masemula. Ingaba mhlawumbe kubaluleke kangakanani oko ingakumbi xa sijonga izityholo atyabe kwazona kwaye oku kusixelela ntoni ngeaccountability kwinkokheli? Khola mama, it's very, very important ukuthi utata uCyril Ramaphosa athathe elo nyathelo elithi ntate Masemula njengoba iminwa yakho seyinyathelisiwe iphepha elimhlophe ePretoria Central, awuzukwazi ukuqhubeka ukuthi ube yinhloko yamapolisa eSAPS njengoba usewuvele ecourt. Oko kuyabonisa Kholosa mama ukuthi the president is very serious issue integrity, issue ethics. Kutata uRamaphosa notata Masemula must kick in, and it is very important ukuthi abajonge iTV, the viewers bahambe nathi masithi nathi siyavuma ukuthi utata Masemula would not have been correct ukuthi ahlale phaya Kholosa manager eSAPS. Xa sijonga futhi ngapha ngasempumalanga umama uSmakaling Manamela uthole utata Masemula ngokuthi uthathe i5 million kuBobby Motaung after kubulawa uJimmy Mhlala early 2004 late 2004 esa stadium sasempumalanga. Ngoku utata Masemula bekangeke akwazi ukuthi athumele amapolisa ukuthi investigate further lawo allegations kamama uManamela. Awuzukwazi ukuthi unguAndy uthole wena uthumela amapolisa ukuthi hambani niyophenya ukuthi ndayithatha nalo mali nibuyele kum nizongixelela ukuthi nithole ntoni. So that would have been a contradiction in terms. Siyabulela ukuthi umama uDimpane ubekiwe phaya. Wena Kholosa mama, umama Dimpane nguye ongachajwanga kula procurement process le utata uMatlala naba abanye about 12 abavela kuyo. Yena CFO abaninzi bathi she was also supposed to be charged. Ngoku masijonga ukuthi ngobani abachajiwe nguye nje ongachajiwanga kuyo lo process. Oko kuyabonakalisa ukuthi she was not part of the process. Leyo process igcibezele ngo-accounting officer utata uMasemula. That's why utata Ramaphosa ambeke nje nge-acting national commissioner. Ndiyabulela kakhulu into yokubana uphendulile lo mbuzo kuba bendizawutsho kanye loo nto into ngaba mhlawumbe ingaba ukungena kwakhe uNjengele uPulenga Dimpane kuthini na kuba kaloku siyaqonda into yokubana xa sijonga umthetho wePFMA wenzelwe into ngaba mhlawumbe abeke iso ngendlela mhlawumbe imali esetyenziswa ngakhona kumaziko karhulumente. Ingaba mhlawumbe uba kuyafumaniseka into yokubana izityholo atyabekwa ngazo uNjengele uFani Masemula ziyinyani, oko mhlekazi kungasikhilela ntoni ngamaziko afana noSAPS kwinkqubo yezezimali? Mama, utata Masemula nyani mayiphuma ithi uyazi kakuhle ukuthi kuchubeka ntoni. Izawusixelela ukuthi the process procurement Kholosa mama our bid evaluation committee no bid adjudication committee
njengoba simvile unjengele Buleng Dimpane ethetha kwi-ad hoc committee kutsho oku ukuthi abantu in the organization aba beba-capturishe i-process wena mntakamama izinto ebazenzayo bezingahloniphi yona i-PFMA, bezingahloniphi i-office ka-General Dimpane, bezingahloniphi i-office ye-accounting officer ngenxa yokuthi they must have colluded amongst themselves ukulahla umama uDimpane ithi makuyo report kwi-accounting officer kutholwe ukuthiwa leyo process ihambe kakuhle njengoba sibone i-accounting officer uGeneral Masemula evuma ukuthi le tender mayisebenze, le tender mayivulelwe, le tender mayinikwe i-Medicare 24 company. Sesiyaqonda Mhlekazi uMashali into yokubana intembeko kuluntu loMzantsi Afrika iya ngokuphela ingakumbi xa sijonge ikomishoni kaMadlanga etyhila ubuqhophololo obugqubayo kweli loMzantsi Afrika ibandakanya kwanamagosa phezulu kule nkonzo yesipolisa ukumiswa kwakhe unjengele uFani Masemula singathi mhlawumbe kuchaphazela njani ukuthembela kuluntu kumapolisa. Mntakamama abantu abayithembi SAPS abantu bebacinga ba amapolisa on the ground constable no sergeant no captain babolile i-commission kaTatu Madlanga ikhuphe the opposite of what abantu have been thinking all along. Yabonakalisa nje ukuthi aba baphezulu Mntakamama bayingxaki from ukutholeni kwabantu baseMzantsi Afrika ukuthi bathembele emapoliseni. Sibonile wena Kholosa Mntakamama naku ma-social media monitoring ama-comments abantu abaninzi Kholosa abantu abavuyanga futhi makubotshwa uNational Commissioner someone it's an arrest whether we like it or nice we want to make it sound okay or not ibeyitsho ukuthi ungumsolwa is a suspect makavela ecourt accused that further eroded ithemba labantu emapoliseni kodwa siyavuya ukuthi abantu abafana noGeneral Mkhwanazi ngemsebenzi yabo yobopha abantu nokuheda le unit entsha le ye-organized crime increase i-confidence emapoliseni. Manibuyela kwi-social media monitor futhi Kholosa siyabona ukuthi abantu bavuyele ukuthi utata uMkhwanazi uzawuleader this organized crime unit. Banethemba lokuthi kusazawubotshwa abaninzi ababaphezulu njengoba sazi ukuthi ngesilungu kune saying ethi the fish rots from the head, inhlansi ibola from enhlokweni. Mawungasusa inhloko yefish le ebolile hayi umzimba uzawuba right nawufaka enye inhloko or nawuthola a renewed organization manisuse le leadership. Susa le leadership ithini bonke maba apply wena Kholosa busha abangayiphasi security clearance lifestyle audit musana ubabuyisela futhi funane abanye in the organization bakhona phezulu abanga thinteki kwezinto ezingahambi ngomthetho. And then bese nicela uTatu Ramaphosa ukuthi uTatu Madlanga maka continueishe ngomsebenzi imali izawuphuma kulotho mna ndizawubhecha 10 rand every week ngenyanga izawuthi 40 rand icele mna nawe sicela abantu abawu-20 million basijoin 40 rand multiplied by 20 million equals to 800 million Kholos over 5 years or over 60 months izawuba yi-4 billion. I-treasury ayizukwazi wena mntakamama ukuthi ithi iyasokola imali ayikho. Obviously ilotho must invest in justice. Those figures that I've just calculated mntakamama
zinga-improve mhlawumbe kunga abantu abawu more than 30 million bangathi nansi 40 rand sicela ukuthi i-20 rand iye kuwe lotho, i-20 rand iye kumadlanga. So isaseyimali esingayisebenzisa kakuhle ukuthi lama operation wakamadlanga commission akhona ukuthi afikele nase Western Cape, afikele e-Eastern Cape, afikele Northwest, oma Rustenburg, oma Hikeng municipality, ukuthi uqhophololo buphumele ngaphandle sibone ababandekanyekayo babotshwe mntakamama. Ndiyayithanda kakhulu Mhlekazi Maisha le into eyibandakanyayo indaba ye-lifestyle audits kuba siyaqonda into yokubana amanye amaziko afana no-SIU abila esoma uqinisekisa into yokubana asiphula nengcambu ubuqhophololo obugqubayo elizweni. Kodwa ke ndiyafuna ukuqonda kuba siyazi into yokubana uMzantsi Afrika usazama into yokubana alwe nemiphumela ye-state capture. Ingaba mhlawumbe singuMzantsi Afrika sizawufikelela nini kwinqanaba apho uxanduva lungasayi kuba sisigqibo sokuphendula emva kwengxaki njengoko sibona into yokubana emva kokuba kuvele izinto ezithile kulapho sibona into yokubana kuzoba khona intshukumo. Mntakamama ndifuna ukuthi ndithule umnqwazi wami mntakamama for utata uMadlanga nama-commissioners umama Baloyi notata Khumalo. The way basebenza ngakhona, the way sesibona imiphumela yemisebenzi yakhe utata uMadlanga ngokuthi kubotshwe abantu abafana notata uJulius Mkhwanazi. Usayikhumbula la list wayithumelela i-report wayithumelela utata Ramaphosa. Utata Ramaphosa wathi kunamagama ayi-14 phaya if not 12 wamapolisa akumele ukuthi kumele kuphenywe i-contribution yawo wena Kholosa kwi-corruption. Siyabona ukuthi utata Mkhwanazi uJulius Mkhwanazi babotshiwe, kusasele abanye abazawubotshwa from low list as a result of the special investigation task team le ya establishwa after utata uRamaphosa athi no kuzawufuna ukuthi aba bantu kule list kune prima facie evidence yokuthi khona okungayi ngomthetho obakwenzile bona kwi commission kaMadlanga or njengoba i-commission kaMadlanga ibonile. Le state capture commission sizawufunda from i-successes sikatata uMadlanga. Ndiyakholelwa ukuthi utata uAndy Mothibi uzawunyusa umgangatho ukuthi ajonge i-state capture commission esebenzisana nabo bonke ababandekanyekayo kwi-tubeko ye-prosecution yabo bonke ebamenshiniwe kwi-Zondo commission. Mhlekazi Mashayeli masibambe ngazibini ngexesha lakho nokusityebisela kwingxoxo ebaluleke kangaka. Ube nosuku oluhle.